ningkan kimi akardom kadokave solangdo Karbi arat aphan ahirjume neli amen pajirlo. Lapen non kevangji niphai pho Thangthang Than Rongker karklipon arni kadokave Karbi Anglong arat aphan ta rengdok rengni lapen ingsamjin pen kepachunji aphan neli Arnam ahormu ahirjume chonanglo. Lapen puthot Thangthang krepho pen kresirkep an Karbi Jutang Juba Diso Ejang Rong Aje, mate Karbi Youth Festival, Taralangso along talon ponpo. Laso apotsi halaso Taralangso Rong Aje along ilitum solangdo Karbi arat do-an kadokave ta cheto cherapdunji aphan neli amen choningri. Lapen ingsamjin pen ilitum kadokave ta Taralangso Karbi Youth Festival along chetongdun pen ning arong kipidun nang. Lasi neli non Thangthang niphai arnisi arni neli kadokave Karbi Anglong arat aphan ta ahirjume puthot pajirlo. Kardom.